legislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Namibidan sa Albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Welcome. Dagos po kamo sa programang Tudi sa GB. Ngunyan po ang aldaw na... Anong aldaw na ngunyan? Webes. It suggests na po kan bulan na Hunyo 2021. Sa ngaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda kan ikaduan distrito kan probinsya ni Albay. Sa ngaran ni Kuya Jun, diyan po sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Kasabay niya to sa paghatod kan programang ini na sa tuya po pagiriba dyan sa 2D Congressional Office sa panginginot po ni Chief Operations Officer Justin J. Bulaños with Kuya King Reginaldo, the weatherman. Of course, sa mga nasa special project sa panginot po ni Sir Mondaen, kauman dyan si Sir Willis Plana, Pading Tuts Disulo, Sir Ian Buena, Jus Barcelon, kasubago na iling ko si Carla Briones, Jean Rose Andes. Thank you very much kan listahan tabi Jean Rose. Of course, si Madam, si Ate Erika, ang saros sa mga muses, and si Ate Erika and Ate Hazel. Kami kabos, nangungumusta si naglalaom na kamo po nasa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Padagos po ang samuyang pagsadol na mag-iringat po kita. Doble, tripling ingat. Nangingisog po ang paglakop kan infeksyon kan COVID-19. Mataod-taod magurulay-ulay kita manungod dyan.
Kumusta unta po kung paano tayo nag-re-react, kung paano ang lambang saro sa tuya, minasimbag duman sa pangakapudan nin mga otoridad niya to para mag-practice kan minimum health requirements. Siyempre, ang samuya pong padagos na pagpaabot ni Diyos Mabalos. Diyos Mabalos sa mga frontliners niya to, lalong-lalo na po ining mga healthcare workers na padagos po na nagtatrabaho, nagsasakripisyo kan sa inda pong panahon, sirimang kan sa inda mga buhay. Para sa natabi makaligtas kita o makalibre sa pananalasa kan COVID-19. Maraming thank you very much po sa indo. Sana po bilang kasimbagan sa mga sakripisyong ini kan mga frontliners niya to, gibuon man niya to bilang mga syudadano sa tuya pong parte. Digdi sa laban na ini kontra COVID na yun po ang pagsunod kan minimum health protocols na pagsulog po nin face mask, face shields kung marulas po kita sa tuya pong residensya. Ang tamang paghugas kan kamot nin sabon asin na tubig pati man po mga hand sanitizers. Pagmantinir nin distansya, hindi pong minimum physical distance. Asin po ang pagkaigwa, pagkugos, pagrimpos, kan disiplina sa sadiri. So yan lang po mga ginibunyato na tabang, digdi po sa satuyang mga frontliners, apwera po ka na pagsabay sa inda, sa satuya pong pangadjion, natawan sinda nin sufisyenteng kusog nin buot, siring man marahay na salud. Tangani po na padagos po sinda sa inda pong sinumpaan na serbisyo na paglingkuran ang namamanwaan. Maray na hapon sa mga parantabay niya to. Sa bilog na segundo distrito kang probinsya ni Albay. Kung dyan po sa Rapu-Rapu, maray na hapon palan kay Vice Mayor Prima Nura Galicia Unyate. Dyan tabi sa Rapu-Rapu Albay. Belated happy birthday tabi sa imo, Vice Mayor Nura. Nalingawang ko sungara na naman kan kaibana ni Vice Mayor. Bata permito nagdadangog sa tuya dyan sa Rapu-Rapu. Manay, pasensya ka na ha. Nalingawang ko na naman sa pangaran mo. Malilingaw na ken sa imong amigo. Diyan po sa mga nito, maray na hapon po sa indo dyan. Kay Kagawad Saldi Abyundalde. Diyan po sa Katungawan, Kawit, Manito, Albay. Siring man kay Sarupang Kagawad Dalde. Diyan po sa Buyo, maray na hapon sa imo. Kay Tukayong Nong Espedido, maray na hapon tabi sa imo. Ano daw kung makarangot pa kita kan very crisping ngaran kani buyod. Masira mo na bigsaw-saw tabi di Dios sa suka nagibo diyan sa Kamalig. Maray na ako nang palang tabi diyan sa mga taga Kamalig, digdi po sa siyudad din Legazpi. Partikularmente ang mga barkada niya to, mga barangay officials diyan po sa Buena Vista. Diyan kay Kagawad Magrasya. Ano da kung darakula na sukasag ni Kagawad Magrasya? Ano tabi pa de darakula na po sa imong kasag-kasag dyan. Diyan San Francisco kay Kagawad Azur. Maray na hapon tabi sa imo. Siyempre yung mga parantabay niya to sa bilog na probinsya ni Albay. Diyan po sa Mayon Unit kang ginubatan Albay, basiring duman sa may Hubilyar. Diyan sa Mauraro. Digdiman po sa may parting First District. Diyan po sa Tiwi, sa Hunop. Maray na bareta diyan sa Indo sa Bacolod, sa Tabaco City, diyan po sa Hunop, sa Malinaw. Tamay orden na po ang nag-orden po ang Department of Energy.
Nag-orden po ang Department of Energy sa paagi nin sarong memorandum na may petsang June 9, 2021. Naka-address po ini kay Mr. Apolinario Alvarez, ang Chief Operating Officer Canalbay Power and Energy Corporation or APEC. Copy furnished po si DOE Secretary Alfonso Cusi. Siring man si Administrator Edgardo Armasungsong ka National Electrification Administration or NEA. Si General Manager Elenita Go, ang Chief Operating Officer Canalbay Power and Energy Corporation. Siring man si Governor Al Francis Bichara, pati po si Congressman Edsel Lagman, si Mayor Crisel Lagman, si Mayor Linibil Santos. Pigtarawan po ininin kopya o pinag-impormaran kaning memorandum kan Department of Energy. Sabi po digdio, pursuant to the instruction of Secretary Alfonso G. Cusi, APEC is hereby enjoined to immediately restore the power supply of paying customers in the following barangays in the province of Albay. Number 1, Barangay Bacolod, Tabaco City, and Barangays Hunop and Bariu, dyan po sa Malinaw, Albay. Ang sabi pa din niya, for immediate compliance, firmado po ni Manuel P. Juaneza, Undersecretary kan Department of Energy. So, ini po na memorandum na niyo, ang buot sabihin kay niyo, pinagsusugo po, pinagmamanduhan, ini pong APEC, na gaya, ibalik na nindo so kuryente. I-restore na nindo so kuryente dyan sa Barangay Bacolod sa Tabaco, Barangay Hunop, Asinbariw dyan sa Malinaw. Tasabi nga yakan Magna Carta for Residential Electricity Consumers Act, particularmente ang Article 18, as in paragraph A, na dahil mo pwedeng putulan din supply nin kuryente, Kuya John, ang mga nagbabarayad na customer. Aba, mahirap bang intindihin yun? Garo man sa napigsasabi, halimbawa sa sarong barangay, may 10 konsumidor. Ansiyam day nagbabayad, alagad ang saro, up to date ang bayad, dahil mo pwede pagputulan yan nin supply nin kuryente. Dipisilon ba yan na sa buton? Dipisilon ba yan na sa buton? Kaya ito po na pangyayaring ito sa APEC, dapat maging eye-opener man po ini sa Indo. Na dahil pwede sa sibilisadong susidad ang pambabraso, ang pambubuli. There is no place ang bullying sa sarupong civilized society. Dapat sunod man giraray tabi ang lay. Yugun mo ang narapong gasolin doon sa rong barangay. Bako na ako anindo suhanap nindo. Maski sa lado kan negosyo, bako ining maray. Di ba? Bako ining maray sa lado kang negosyo kasi nag-create kan kadakol-dakol na kaiwal. Kaya sa mga threatened barangays, sa mga pinadarahan po nin mga komunikasyon na puputulan po ang barangay nin kuryente sa kuday makabayad ang nasambit na barangay. So igwa po kamo nin president, pwede kamo magreklamo. Although dyan po sa munisipyo kan nito, nagluwas po nin joint resolution ang liga ng mga barangay, siring man ang sangguniang bayan kan manito,
authored by yours truly. Ako po ang chairman kan Committee on Tourism, Power and Energy na anputulan sana anputulan sana tabi nin serbisyo nin kuryente itong mga day nagbabarayad. Yan po ang saro sa mga laog kan samuya pong resolution. Okay na? Nagkasarabutan kita? Nagkasinarabutan tabi kita, manong digdi po sa putol-putol. Bakong putol-putol, ang pagputol. Ini pong indiscriminate power disconnection. Pag sinabi tayong indiscriminate, maski sisay. Dahil pinipili. So, dahil pwede ni, sabi kan Department of Energy sa paagi po ni Emmanuel Juanesa, Undersecretary. Kaya sabi niya naman sa APEC, ibalik tulos-tulos ang pinutol nitong kuryente duman sa Bacolod, Tabaco City, siring man sa Hunop, asin man Bariw, duman po sa Malinao, Albay. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon. Buwan-buwan na kita ni na 20 minutos, makalis na po ang alas 4. Nagsikad na po o nagpuuna ang validation and final assessment kay ni pong edible landscaping sa barangay project. Ini po sa rong proyekto kan opisina ni Congressman Joey Sarte Salceda bilang parte bilang advokasya ni padagos po na pagtanom. Enot po kani ong tinarget bilang mga partisipantes ang satuya po mga kabataan. Sa paagi po kan sangguniang kabataan. Kasi ngunyan bagang mga panahon tabi Kuya June, ang mga kabataan niya to abo na magkarapot nin daga. Buot sabihon, garo dahil na po nasa configuration kan sa indang pagkabuhay ang agrikultura. Kaya sa statistics o sa record, ang pinakahubin padaatabi na sa presente, pinakahubin na paraoma, 56 anyos. Dahil na kinagsurunod. Ang pinakahubin daatabi na paraoma sa Pilipinas, nasa edad na 56 anyos na. Kumbaga, nagtutulpos na po ang bilang kan mga paraoma niya to, pero sige ang dakol. Sige ang langkaw kan mga parakaon. Nagdidiit ang mga paratanom, nagdadakol ang bilang kan mga parakaon. Paglas din dyan sa indong harong, pag may nasa batang ka mo, putada watabi din do yan kung gusto niya magkaon. Ansimbag kan, iyo, nguya niya magkaon. Aputada kung gusto niya magtanom. Tamatangad ngun na yan, sige ang piling-piling kan talinga. Halo yung makasimbag. Sabi yung kan, mabakal na sa nangya kung ngayang kaunon. Ay, baga naging masyado ng commercialized ang satuya pong susidad na abo na kita magprodusir ng pagkakan kundi mabakal na sa nangya kita. So ngunyan baga, iniman ang saro siguro sa maray na epekto kan lockdown. Dakulunon ang nakaukod magtarano, maski ining mga basiyo bagang mga raot na karisirula, raot na urinula, uni mga plastic na mga containers, pigtarano man baga, mga sako na raot. Kaya lang may nag-informar sa kuya na susaya databing container garden na nakapatong duman sa sidewalk sa sarong barangay na daiman nga ni kinagaparaaragi sa sidewalk. Pipaali da atabi kan sarong empleyado kan DPWH. Siguro, totoo yan po na igwa ki programa o direktiba ang DPWH na dai pagharangan ining mga sidewalk. Pero
dapat depende man sa sitwasyon. Kasi kung ang lugar isolated naman na maray, dahil man populated ki mga kadakol na tao, may espasyo na pwede pagtanumanin pagkakan, gulayon, tugutan na po nindo yan. Anyway, pag inani yan, pag inani na so, tinanom na pitsay, talong, mariguso, dahil naman yan makakaulam dyan, pigilin ko so lugar, dahil man kinagpapararagi sa pedestrian, sa sidewalk. Pero kung sa syudad, dahil pwede yan. Pero kung sa dyan, sa mga puwirang lugar na pigaapod ng mga isolated area na dahil naman kidakulo na tao, tugutin na po nindo. Konsiderasyon, pandemic bagangon yan. At least pag no masapna na si manaykan sa indang pamanggihan o to pupudoon sa talong ibabaw duman sinap na at least wala mang kipanira. Sabi nga ni Kayan, kung dahi ka makatabang, dahi ka na magpasaway. Gonna take a trip to Lonesome Town. Gonna stay at Heartbreak Hotel. A fool such as I. So nagpuuna po ang validation and final assessment sa mga buro barangay. Digdi po sa segundo distrito. Proyekto po ini ni Congressman Salceda, sabi ko nga ni bilang advokasya sin pangapudan sa mga kabataan niya to na kamutan man giraray asin balikan ang agrikultura. Down the track. Gotta travel on. Ain't never coming back. Ooh, got a one-way ticket to. Na ugma kita ta su partisipasyon po kan halos mayoriya po kan mga kabataan mailing mo asin may mga innovations naman sindang pigibo alimbawa nagpaparalayog naman in drones tangani pong mahiling an bird's eye view kan sa inda po mga proyekto an gayon kan sa indang mga proyekto nagpaparalayog po nin drone. Pag-arog kayan ang teknolohiya siring mga kagamitan na available na po sa mga kabataan, siguro magiging apod kayo ni magiging technology dependent naman kayo. Tamay kaoron nga na akong dating halangkaw man po ang posisyon dyan sa Smart, garo Vice President for Marketing, retired na siya. And igwad atabi ki mga application sa lado kan agrikultura. Lalo na itong pigaapod nindang planting calendar tapos itong weather pattern. Ngayon sa bulan na iniyan maray ngayang itanong ngaya arog kay niyo. So may application da kayan kung ma-appreciate po kan mga kabataan niya to makakabalik sinda po sa agricultural production. Kaya lang paano, ang retrato po kan paraoma digdi sa Pilipinas, bago pong kaaya-aya. Diba? Maski nga ni po ang mga pamilya kan paraoma, kung most of the time, madadang mo dyan, pigahatulan ng mga kininda Kuya Jun. Ika nga ya, Noy, mag-adal ka nga yang tultol. Tanganing hindi ka makaarog sa kuya na paraoma sana. Uyugun mo. Uyugun mo. Kung ikumpara mo baga, ang sarong tao, maduman sa doktor kung nahilang. Maduman ka sa profesor o sa mga maestra kung ika maeskwela. Di ba? Maduman ka sa abogado kung igwa kang konsultang legal o igwa kang kaso. Pero, oral daw, ang pigdudulukan mo para mata, oral daw ka nagkakaon. O di ba? Pero yung ano yan, ang irony kaan, kung sisay pa so nagoprodusir kang pagkaon niya to, halos human anurang makaon. Di ba? So sa mga yaon po sa mga policy makers niya to, pakiriparo daw tabikan. Natayan. So mga parasira, ang natatada sa nasayin ng piga papanira kang pamilya, ragimok. Minsan nga niyaon ako dyan sa may namanday, nakabakal kami dyan kisarong kilo, Kuya Jun na banwiton, 60 pesos. Duman mismo sa nagdakup kan, sira, 60 pesos o kilo. Pagabot digdiyo po sa diyan sa Victory Village, gurano na 160, 180 hasta 200. O di ba? Anong gibuon ta kayan in between? In between duman sa producer
sa kuduman sa market. Tangani na, dahil po dihado ang producer. Parehas man sa parauma. Kaya abo na magtaranon, halos haragado na sa nangyay sa muyang produkto. Sa seasonal baga pa na ang pagtanom, pag binadakulo na ng supply kang kamatis, halos aragado na sana. O iling nga ito sa mga nakaaging aldaw baga na muminahalon sulada, susiling labuyo. O, dahil kulang sa supply. Pero pag nakulo naman ang supply, minabagsak man. So ang kaipuan garo dyan, ang pigapod niya itong post-harvest facilities. Narumduman ko sa kong amigo, kanya kami na destino dyan sa may parting First District ang Camarines Sur. Nakulo nun dyan na arangita. Ang sabi ka na amigo ko, ano da nga kung nilaog tangay ining sa butilya, ining duga ka na arangita, tangani nga yung ma-preserve. Ha? Igniruritan ito. Igniruritan sa amigo ko. O ngunyan, mailing mo dyan sa mga grocery stores, igwa kina nga binutilya na dyan tabi na pinaga na suwa, pinaga na aranghita. O yugon mo O bueno, igwa na kitang 30 minutos, makalihis na po ang alas 4. Mga padagos kita pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Nido Jr. para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 176 series of 2020. Namipidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Okay, thank you very much Kuya June. Balik na kita digdi sa tuya pong programang tudi sa GB. Ngunyan pong Webes, petsa Gis kan bulan na Hunyo. Nasa ikaduhang parte na po kita. And happy listening and watching kay Honorable Councilor Michael Dagal Viñas, dyan po sa Manito Albay. Miyembro kan Sangguniang Bayan kan Manito. Kay riba niya to dyan sa Sangguniang Bayan. Maray na hapon tabi sa imo, padi, Councilor Mike. Relax lang, take it easy. Padi,
Relax lang nga ni. Ah. And then, maray na hapon man kay Catalina Ayala Mesa, she is watching. And of course, good afternoon kay Joseph Nares, watching from Ginubatan, Albay. Maray na hapon pala sa mga taga Dunya Tumasa. Siring man dyan sa Masarawag, pasiring duman sa may Mulad Bukad Grande Pequeño, dire-diretso na po duman pasiring sa may Nasi Si Asinabunton. Maray na hapon man kay April Belenzo Vergara. Thank you for watching, ma'am. And of course kay Mila Lagrin and Juan Larican. Good afternoon po. They are watching from Natividad, Pangasinan. Thank you very much for watching. Igwaman po kita nin mga mensahe digdi po sa tuya pong text messages. Sabi ni Willie Balmaceda dyan po sa Bakakay. Uy, kulibat ko palan, nanggana sa satuya pong mystery music or song kan nakaaging Sabado, Petsa 5, iyo po si Jonaline Bernal. Dyan tabi sa Basod, Bakakay, Albay. Aba, maswerte yun ng mga taga Bakakay. So, kanta po, o sonata, song, title ka ito, Kasama Kang Tumanda. Kung sa English, Growing Old With You. Nagkanta po, iyo si Ogie Alcacid. Congratulations sa imo, Jonaline Bernal. Halaton mo na lang po tabi sa imo pong 100 peso load. Siring man, maray na hapon po kay Primong Toy Reynoso. Nakamonitor databi si Primong Toy Reynoso. Mabuhay ka, Primo. No, rin daw kita, Primo, pwede mag-uristoryan. Dakulunon ako sa imong ikukonsulta dahil aluyunong ka baga dyan sa Pinosi. Ikabaga ito sa pinakamaurag dyan sa Pinosi. Speaking of Pinosi mga tugang, kasuod man, nagkaigwa po nin groundbreaking ceremony dyan sa Palayan Binary or Binary Power Plant. Iyan po, expansion kan eksistidong Bacman geothermal power plant na may kalkulado po na power output garo 29 megawatt ito tabi, Kuya Jun. Imbitado po kami, kaya lang, so inot na schedule kaan, inabot kan Bagyo ni Dante. Kaya dahil po nadagos, dinagos inda kasudma yung virtual groundbreaking. Naka-attendir man kita sa virtual groundbreaking and dumanya to na arama na yan tabi na Palayan Binary Power Plant na yan dyan. Nakalaw yan sa maan ito. Maprodusir databi nin poco mas o menos 29 megawatts nin clear, sustainable power or energy. Geothermal po yan. We just do hope na ano daw kung at least maski 1 megawatt sa day, walat man dyan sa maan nito. Taan kuryente po dyan sa maan nito. Diba, Pading Mike? Garuan pinakahalangkaw dyan, Kuya Jun, 170 volts. Mapagalon makaabot sa 220 volts. Tasig ang karong katungan ikan mga ekipayis dyan. Kaya ang sanggunian bayan po kan maan ito, nagluwas nin surat, nin resolution ba bako surat, address po sa Energy Regulatory Commission na sa dulon po ining APEC na gibuhon ng 3-phase giraray ang linya from dyan po sa may Taisan, dyan sa Southern Barangays, pasiring na samaan ito, gibuhon ng 3-phase and gibuhon na 220. Paano ka man kan makainganyar nin mga negosyante dyan sa maan nito? Kung ang kuryente maluyahon, nagtuturunaw ang ice drop. Nagtuturunaw ang ice drop. Nagpaparanos ang hotdog. Dahil naman nag-aandar ang mga freezer. So paano ka man makasabi na ang APEC kasabay mo sa development? Kung itinatao sa imong power, 130 na sa nang voltahe, mas maray palugod kung 110, di ba?
Pero 130, 160, 170, alanganin na. Baka yung tabi, primong toy. Sabi man po kay ni at 8811, Sir Nong, sa Vietnam po, subsidized ang sweldo sa kan farmers, kan gobyerno. Tama po yan. Pero, pag nagsusubsidize man baga kita, araw kayo ito, naramduman mo sa OPSF, so OPSF, ano to, Oil Price Stabilization Fund, nga ni bagaday magpara taas baba so presyo kan petroleum products, energy products, petroleum products, pig-subsidize kan gobyerno. Dakula po ang pundo na nakukuha ang gobyerno na imbis na itao duman sa mga kumpanya kan petrolyo, dapat dumana sa mga social services kan tao. Ngaan nagapakinabang po kay ito kan kuryente, kan mga petrolyo. So mga darakulaon na kumpanya, ang natatawan ng benepisyo. Takita naman kaan, nagkonsumo sa siguro, ang sarong aldaw kayo, nagkonsumo ka 5 litro. Nyauyan ng mga may sadiri kan eroplano, may mga sadiri ki mga darakulaon na kumpanya. Iyon lugod sa nabibenepisyaran, kan OPSF, kaya inali baga ito. No? Yan ang bako makain subsidy. Pero sa farmers, okay ang subsidy sa farmers. Kan gobyerno. Di ba, Katsupoy? Katsupoy, digdi databi kina Katsupoy sa lugar ninda, nasa subdivision din si Katsupoy, pigtara naman niya da kipinya, sayang man da sudaga. Pero dayo pagtanuman ang tinampo. Dayo mo pagtanuman ni Petsay ang tinampo. Sabi man ni 8488, bungog na nga tabi, anapik. Kung sa English, herd immunity. Bungog na da. Dahil man pagkagulpiyon na napik. Di ka pag-irumdum ta manggirara, yan o. Di ka pag-irumdum ta. Minsan pa, arog kaya na indiscriminate disconnection in violation of the Magna Carta. Garo, sabi nga ni kan, garo nakakabuli. Di ba? Nakakabuli. Sabi ka ni, ano nga yan sa imo ngayong mystery chung? ano nga yung mystery song mo niya? Aber daw. Taon yan sa tuya po. Ang sa tuyang mystery song. Daw katabi nindo. Take this heavy heart, take it away. Should have known from the start we'd end up this way. Now I'm feeling cold and lo and behold you're the same. Tell me, is it the truth? Shut down your love. What am I now to you? Are you lonesome and starved? I want to know, but I'm just not ready to ask. The first time was fine, we were free, we got wild. Your heart won't be tamed. Old flame, don't know how, but you burned me again. Think I'd have had enough of playing your games. Unrequited love, oh, how'd you find me again? Okay, yan po sa tuyang mystery music, And what mystery song. Sabi ni Katsupoy, nagburo nga na daw sa pinya niya. Sabi kan mga gurang tabi kay ito Katsupoy, pag may gadan nga sa bulod, siguradong lilugsot. have got one Hindi sa muya sa DCGB, dahil man yan sa yumahan. Iapon mo sa muyan mga 10 pinya. here we Dahil laman sa yumahan di sa DCGB. again. Sabi man po ni 1301, good afternoon, sisay daw ini nag-upload din. Halat ko natabi ha, halat ko natabi. Tapusun tango na ini yung
Tapos untango na ining anong aran kayo sa tuyang pinagtutukar. Saya na nga niya ako. Sabi ni 3101, good afternoon Sir Nong. Maki-shout out po kay Sir Giselle Salceda. Dakulang salamaton po sa tabang para sa mong chapel. Na-claim na po nila mama yung materialis para po sa pagpairay kan chapel. Duman ini sa malang to sa nagut-gut. Ay, sa paagi po ni board member Giselle Salceda, na i-distribute po itong mga materialis po dyan sa munisipyo kan nito under the Adapt a Chapel project ni Congressman Joey Sarte Salceda, asin man po kan pitmaster. Nagpapasalamat po si 1301. Siguro aki ini man na ipas. Okay, so sigun man grare sa tuya pong guidelines, tukudunin do kung ano ang titulo kay itoong pinatugtog kong music, si Isay po so nagkanta na artista o singer, ipadara po ang sa indong pangaran, address, digdi po sa 0939-880-1367. Okay? Repetiron ko po, title kan kanta, pangaran kan singer, pangaran kan nagpadara, apelyido, address, i-text digdi o sa 0939-880-1367. Okay, gana kita ni 46 minutos makalis na po ang alas 4. Digdi po kita sa mayor na topic na sa tuya pong pag-uristoryahan niyan pong pagkahapon. Ini po ang manungod sa sarupong lakdang ni Congressman Joey Sarte Salceda kan 2nd District of Albay bilang pamayo kay ni pong subcommittee on ano nga na ito sukuan? Subcommittee on MUP, yung military personnel and other uniform personnel, no? Na sa saya pong plano or ideya na i-overhaul da atabi ang pension system kan mga soldados asin iba pa pong mga uniform personnel. Mala ka na kaagi pong Miyerkules, inaprobara na po ining bill ni Congressman Joey duman sa House Ad Hoc Committee na matao po ni na padagos na pension sa mga retiradong soldado, siring man iba pang mga uniform personnel. Sinabi po ni Congressman Salceda na nagkasundo ang mga miyembros kay ni pong subcommittee or ad hoc committee sa mga gigibon databing mga kambyada sa pension system na ini. So ang ginamit na termino is overhaul. Anbot sabiyon tabi kan overhaul, iyon na sa saro-saroon na ihilingon kung ang mga pyesa, manlain-lain na pyesa, may diferensya. Asin kung may diferensya, iirahayon, asin bibilogon giraray, tanganing mas maray ang performance kan system o kan makina. Kaya sabi po ni Congressman Salceda na apoy databi sa pensyon sa irarom kan sa iyang proposal, magkakaigwa pa nin ibang disability benefits
para sa mga soldados na nalugadan o binawian in buhay mantang yaon sinda sa serbisyo. Sigon pa sa kongresista na ririparoon maninda asin na tatawan po ni na sufisyenteng panahon na pag-adalan po ang saro pong dakula na kambyada digdi po sa MUP pension system na kung saan isasabay naman daatabi ang mga miyembros kan Philippine Drug Enforcement Agency. More than you'll ever know. Each moment that we're apart, you're never out of So, saro pa po sa mga isasabay databi sa pag-overhaul, I'd rather digdi po sa pension system, iyo po na wait for isasabay databi an increase kan pension kan mga MUPs, tonight. isasabay databi ang pagtaas kan pension kan mga MUPs sa paglangkaw man kan sweldo kan mga active pa sa serbisyo. Bukod sabihin, halimbawa, kung ako active sa serbisyo, pag naglakaw ang sweldo ko, so pensionadong counterpart ko, masabay man ang paglangkaw kan sa iyang pensyon. Pero, dahil po nakakaltason na kontribusyon sa mga soldados kung ika na sa active duty pa. Ang paglangkaw databi kang pensyon nakadepende sa cost of living adjustment. Ang makakaresibitabi ki pensyon iyon mga may edad 56. Asin tutugutan man po sa irarom kanasambit na overhaul kang pension system Each month an optional retirement kung ika po nakataon na nin 20 taon na serbisyo. you're never So sabi ko nga ni nakapasar na po ini duman sa ad hoc committee level. Ini pong overhaul kan pension system kan sa tuya po mga soldados. wait for you only, sweetheart. How I miss you tonight. how I miss you. Okay, gwa na kita nin 6 minutos bago po mag alas 5. Balikan tayo itong mga nagpapadarakan sa inda pong sisi po ini yung 2530 na nag-aapot kung tamaan sa cellphone number ko. Ano po number ko? 0939-880-1367. So nag-aapod tabi, day ko kamo ma-entertain ta, on air kita day, kung personal call. Ano pa nga yan pag-restorya niya to? Dipisil daw ko doon. Simple man sana yan. Kung talagang mahilig ka sa music, sabi kang taga malilipot. Sabi man ni Primong Toy, anak ko Primo, ngarang kan singer, Apple Baris. Barkada tayo niyo. Be 1 years old. Oh, it's crying time again. Ano man crying time? Leave me Pero si Kuya Josigan, ngirit-ngirit kan mga music ta. far away, look. Uy, balikan ko ito so, ano ngaran kay ni? Balikan ko ito so, manungod po sa COVID. COVID na sa nangyang COVID. Iyo po bagaan nangyari sa tuya, dahil nga ni sa piranang taon, san taon may Marso, Abril, Mayo, Hunyo. San taon may 4 na bulan na tabi na abnormal ng marayan sa tuwing pagkabuhay. Di ba? Confined na kitang maray sa sarusan ng lugar. Confined na kitang lugar
sa saro sa ng lugar. Kaya nagpupungot naman kita. Garo igwa na kita ki apod kayan so nagiging bigbabali wala tanasanan mga bagay-bagay, no? Igwa nga ni ki mga nagrarelaksaw ng mga kaisipan. Trangkaso man sa nangayaan. Ako ang pagtubod ko tabi, Kuya Jun, totoo man agad na trangkaso yan. Pero ini ang trangkaso na nakakagadan. Ha? Totoo yun. Trangkaso man sa naniyo. Pero nakakagadan. Diba? O sabi nga ni kanamigo kong dating epidemiologist kang WHO, si Dr. Alan Shapira. Good afternoon sa imo, Doc. Oy, marinapon mo palan kay Idol retired Colonel Rolis Gira. Asin man kay Bem Redito. Maray na hapon sa Indo, gentlemen. Sabi ni Dr. Alan, okay lang ngaya, masasabutan mo ngaya, kung nagdalangkaw ang bilang kan nagpopositibo sa mga highly urbanized areas, aro kan Ligaspi, Naga, Tabaco, masasabutan mo ngayon, interesali ang tao dyan. An Albaybagan, Ligaspi, yaon digdi ang regional center, yaon digdi ang sentro kang negosyo, yaon digdi ang airport, igwa kita ki seaport, igwa kita ki terminal kan mga buses, digdi o kukonverge ang tao. Kaya ma-expect mo ngaya na talagang may malangkaw na kaso nin COVID positive. Pero arog nga dyan sa munisipyo kan nito, although ang Jubillar and Rapu-Rapu, very minimal po ang sa indang risk level. No? Pero arog kan dyan sa nito, harayo naman baga, 42 kilometers na. Kung iilingon mo nga ni, ano yan landlock. Taday pa man nabubuksan so pasiring sa bakon sursugo na tinampo. Natatabig lang suminirit. Igwa nga ni dyan Director Kisarong lugar na deklarado na ni Dr. Cedric Daip asin ka na Apsimo na ngaya high risk, highly vulnerable sa landslide. Dito na san ang tao duman, pero 10 nag-positive. Isolated na lugar, pero nagkaigwa ki 10 positive. Ang edad pati 1-year-old to 73 years old. Imagine mo, paano nangyari yan? So yan ang mga dapat sigurong adalan kan mga eksperto. No? Ano na ang modo kan transmission? Kan infection o kan virus? So di kita pwede maging kampante nang yatamili ngayang diit masan ang tao, dahil man niya kita kan titirahon. No? Dahil po, sabi ko nga ni Kasubago, ang solamente na sa tuya pong dapat na kaptan, iyo po ang i-ensure ang disiplina sa sadiri niya to. Meaning, kung ano po ang ipinapasunod, dapat conscious kita na sundon ito. Tangani pong maiwasan ang transmission. Isipon na lang na bakun lang sa diri niya to, kundi so kaibanan ta sa harong, mga aki niya to, magurang niya to na ano nga rang kaini, vulnerable or immunocompromised ang sa inda pong salud. Iyo baga, kung minsan pa makusog niyan lawas ko, o how about so kaibanan mo sa Indo? Sarong nindo. Di ba? So yan po, disiplina po sa sadiri at the same time, mga lagkalag po kita sa palibot. Mga lagkalag kita and sometimes we have to be very, very careful with our activities. And of course, yung attitude niya to na isigulaki, sangun yan siguro, dahil nguna yan. Although dipisilong po haliyon yan because natuod na kita, pero sabi ko nga ni, kay puhan na ikonsiderar niya to ang sa tuya pong mga kakian, mga magurang, asin iba pang mga pagiriba dyan po sa tuya mga residensyas. Bago pong karaw-karaw ang sa tuya pong pinag-aampang na problema sa COVID,
Kundi ini po totoo, yaon dyan sa palibot niya to, as in, tinatawang po ng piligroan sa tuya pong mga buhay. Bueno, nabuta kita sa tuyang oras kan para mientras sa pamamaara. Maray na hapon palan kay Cha Ruth Ardales, si Rimang Kimanay Mili Bitangkor. Sangaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda kan 2nd District of Albay. Sangaran ni Kuya Jun, dyan po sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal, nagsabing mapasaindo ang katuninungan ni Kagurangnan. Paaram, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.